Tabe' siupa. Oh, karokkoi. Pasaki dulu, taparakai dulu. Batu pekali sikapuina, dipake pasang di lako, tanganni. Pasadianangki tu petutu, sala petutu ni tu la buda te. Na sudah, nagaraka petutu. Oh, parakaimi jo. Tiro le, ianna malukke tu nang dako tu, pasulai pattu mangan dolo. Ibokko kamanina. Yo, padako pata tiro doki anu, namanya pole langan. Kurang raka tulang jo. Parakoi dolo, dipasadiai tu petutu, taman massambayang. Oh, nak. Tara kata bisa lah meleleng te kalau sudah bisa. Tak siap para meleleng daya. Ah, bener, poinnya, poinnya. Ewa, mate jong. Dia jong mo. Iyo, terus itu jong sade, jong. Kapo, ta leleng dulu. Napokadai na, napoyatu na, leleng, pakupeta na sirang yan. Oh, kami rokko, mi leleng ya kiro lah. Nah, pulang dulu, Rek, ini. Turun lah. Berapa? Oh, tasya ada kana maleo orang leleng ni. Male, male leleng, dah mau leleng dia tu. Dulu, dulu. Oh, beda mo. Dia tu. Yo. Depan tu. Dah, kau kan. Dari sini itu sini wali umpama ada ko sampai pengantar. Oh iya, Imam tu ni. Itu dipasang itu kan di kamera ni. Yang tu dibalik kan pasang apa? Oh, ini pulang kan tu. Ya. Mana rambu kum tu le? Salam biar kan, Cong. Leleng teh. Hah? Kita lalan. Biar dia mati. Biar kita kena nyala. Masih? Ini dah kok. Oh, ini berarti ini. Oh, beda pengantar, tabe. Anu, bisa dia pergi mundur-mundur lagi tu, ya kan? Bisa mundur dulu. Oke, selamat pagi pemirsa. Kembali lagi dari Tongkonan Buntu Lepung, Tondon Langit. Hari ini acara mangngosok buang di acara pemakaman almarhum, almarhumah Nek Teng. Pasangan ini suami istri yang sehidup semati ini. Ini tahu. Oh, Thomas orang di Tondon Langit ini. Tondon Langit ini. Oh. Male berarti. Dari kami sapiri medaya tu konti. Yo. Ada karang mainan. Ta, ya lalo rokko tule dereng ni. Patarui rokko. Oh ya, cuma kau boleh siap kira tarik aku. Selamat pagi, Nek Renge. Ya, pagi. Ya. Kapan dikasih pindah ini jenazah di Alang, Nek Renge? Kemarin. Oh, kemarin. Oh. Ya. Pantasan kaget ke dia dah, karena tidak diliput, nah, kemarin kasih pindah pagi. Pagi-pagi. Oke, luar biasa. Kita siap-siap mangosok simbuang ini, pemirsa. Simbuang kayu. Simbuang induk, simbuang apa lagi? Induk seba, simbuang kalosi. Simbuang pattung. Halo, simbuang pattung deh, simbuang pattung. Oh. Ketemu lagi ambe' di Tondon ini. Kemarin ketemu di Sa'dan, sekarang di Tondon lagi. Wah, luar biasa ini ambe'. Pergi tongkon di Sa'dan, pemirsa. Kayu apa sana tadi, yo? Nato. Nato, oh, simbuang kayu nato, pemirsa, pemirsa. Jadi simbuang nato, lambiri, lambiri, kalosi, induk, pattung le. Pattung. Te berarti pattung. Oh. Lambiri. Lambiri, masalah lambiri tu induk seba le. Oh, lambiri induk seba. Induknya monye'. Nah, mane kami tu kalosi, mane rapa satu na pasabai di pengantar, ta mane pabeda. Selamat pagi, Njo. Selamat pagi. Ayo. Sudah ada kah kopi? Sudah. Oh, ada nih. Wah, luar biasa, pagi-pagi sudah ada kopi. Iyalah. Kopi Tori. Nanti siang ada itu, makan siang, makan di siang hari lagi. Iya. Biasanya ada ubi. Iya. Iya, nanti. Tem syuting itu rungkun. Oh, rungkun. Angkeng lan angkeng. Eh, rungkun. Oh. Bami pelabo rungkun nih. Lagi pelabo dulu, eh. Oh, rungkun. Ayo. Iya. Ya, sarangnya. Oke, mantap. Oke, mati. Eh, bami sepedamu. Eh, Rungkun, bami sepedamu le. Teka Rungkun, sepeda. Bami sepedamu. Oh, dah benua. Oh, iya. Mantap, Rungkun. Yo, minum kopi dulu, pemirsa, kalau belum minum kopi. Yo, sila, pemirsa, ya, sila matahari. Minum kopi dulu. Yo, minum kopi dulu. Bagaimana, Rungkun? Ini live di dalam live. Bara kamu kali diki mama, Rungkun, nae. Oh, den cewekna Rungkun. Oh, kalau sini, kalau sini, batu. Oke. Eh, Kalosi pemirsa datang. Kalosi, Bang Kalosi. Si Bang Kalosi, oh. Iya. Oh. Den buanna yo, pemirsa. Melo mo dipangan tu buanna jo. Oh, rusak itu. Ya, apa mau bisa tu? Nah, pas sama lagi pengantar, damani pabeda ni te simbok. Sudah, punya Denis, Denis. Aku bisa di pas sama lagi. Yo. Oh, tak aman. Yo. Tabe' lako kita sola nasang. Karapa satu, kapa tu dua langan Puang Mampata, belanna yang misa' pekarangan, tae' pa belanna kita dan mangando langan Puang Matua, na tu dua misa' pekarangan. Tama sambayang. Sisola sanganna Ambe', na Anak, na Penaa Sallo'. Amin. Puang Matua, Puang to mampaki dao suruga. Lan te lambi' totemo Puang kisa'bu' sama datu belanna misa-misa tu dua pangandoki lako rara ini. Kumua te kisirapunni, te to matuangki Ne'teng, yang kedua misa' pekarangan si Puang, la kipabendan, tae' pa belanna tae' pa kuleki, te tae' diberikan kedua misa' pekarangan te. Belanna nang kamu tu kipasande' tu kanang kairingki, tu lau tumbuikan, tu dua misa' pekarangan. Iamoto Puang, sumbunni tu pakaoro'ki, tu pakamasena, tu pakalikaliki, la'bi-la'bi tu dua mintu' anak ampona, tonto pemibuka tu tangnga'na sola nasang, annang karan tu sama, kana paralluinna, tonto pemibuka, anna denno pa tonto pemibuka sanganni Puang. Susinna te mintu' ambe' tondok, tonto pemibuka tangnga'na sisa-sisana, naparundu' itu, naparundu' itu minta ada. Misi tamu. Kosambi kamu Puang. Puang Matua, Puang tu mampaki dao suruga. Susinna te kami mintu' sola nasang, pasitoyang matu ma'rupa-rupa pesan, batu ma'rupa-rupa pesan. Ami, empa, ami buka tu tangnga'ki bisa-bisaki, dikarang di dua pekarangan, na empa, tontong pesanganni Puang. Puang Matua, Puang kapenombang dao suruga. Uda patuanan, uda patuanan, ki Allah, adi Puang. Apa tae' kitandai, tae' kiissan. Tae' mungkin kamu pengarangan. Itu alam Pak Puradi. Tontong sakona. Amin. Be. Be. Kenari mi, Be. Mattare Bulimpira, tatutu pitutun, sasillo, tatutu pitutun. Yo. Passadia tu pakana jo lako, memang tu pakana. Ya, itu pekali, dipake tahan di totoro jomo. Ya, tu pekali kapuena, kau bilang. Oh. Ya, tutu. Ya, Pak. Oke, kita dulu. Ya, tela tangkai. Woi, na pupung letena. Pupung letena, pemirsa. Pasada tu, tu le. Sadiamo. Satu, dua, tiga. Ya. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Balari betul, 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 betul. Betul, betul. Satu, dua, tiga. Ya, betul, betul, takkan betul, betul, betul. Oh, betul, betul, bisa. Ina pada kopa sadiari. Sadia. Satu, dua, tiga. Mau tutup jangan. Satu, dua, tiga. Ya, boleh tutup jangan. Oh. Wah, tarik, tarik, eh. Tarik, ya. Tutup, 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 ri. Pamalo-malo di sini. Tutup, kami bubun di rokok, ya. Oh. Tutup kami bubun di rokok. Oh, ada tarik, tarik di kalau di sini, sini. Ya. Bubun di rokok dulu, dah, kau pertemanan nani. Ya. Oh, dah, kau bubun di rokok dulu, dah, kau pertemanan pamalolo. Yo. Ni contoh taruntu ni kole. Ala ni tapi taruntu. Udah tahu lah. Dento. Kai buah mau mati, oh, ala ni taruntu ni rokok. Ni tiro tu malolo le. Yo, tiro tu malolona le, tiro tu malolona le. Tare-tare tu meke tunduk di lako. Yo. Tarabe. Yo. Oh. Ale mi bumbu ni rokko. Ya. Kalosi, kalosi. Oh, memang ni taruntu ni rokko, memang taruntu ni, memang ni pakat. Tae siapa la tala malutte langngan tu, ianna malutte pole pattu langngan. Dako pandi. Kanan. Iya tu, pekalian dia tu, induk ane. Dua ini, dia di dalam itu pakai tertuni. Pema tertuni rokko. Ya, gimbal na, sasar ala ni, ya, deh. Iya, tu gimbal. Iya. Yo, pasti balik. Terus lagi ini bisa mau didirikan ya, di Palembang. Oh, Pak, tahu turun tu bilang ko. Gusti Rabbi sabalami. Pandang pattu lako-lako ni itu kita. Boleh pattu lako pattu sali sali lako, namanya pattu rona. Tang di siani, na di siani, ya, itu kasih siani. Gara-gara ki bola tole. Disa'bi pemirsa supaya jangan sungka-sungka. Supaya jangan di Dipaulai taru. Ya, sari babi mai. Apa kubela tiri tu? Apa kubela tiri tu dilammang tu tanana ko anu na tu dilammang tanana ya na ya te anu na ta ora ya. Bagaimana Om Kumis ini jauh-jauh pergi leleng simbung induk tadi? Panak ya, anu. Tanah karang. Baratu kantun pordi merakio. Ya, kita bantu mayo, dapat kita bantu kira kotor. Masaloso ya ke matinuru. Pakai deh, Mi. Oke, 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 oke. Tahan dulu. Gimana, Om Kumis? Aman terkendali. Oke, kasih berdiri. Yo, Om Kumis di depan. Ini namanya Lanjut. Oke, jaga jarak, pemirsa, jangan sampai kita jaga jarak, jaga jarak, ini kekuatan. Iya, kekuatan. Tidak ada yang turun. Oke. Iya, betul. Miro ko taru tu mito me pakai tede kote. Iyo. Sama perang itu angin. Iyo. Tore, tore, tore. Bapak ini dana. Iya, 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 iya. Iya, iya, te. Satu. Lagi. Oke, bangunan nih. Satu, dua, tiga. Angkat. Oh. Nato, semua nato. Ya. Lagi. Sini, Pak. Ya, luar biasa. Tiga. Oke, baik pemirsa, kita isap-isap dulu, isap rokok dulu. Umpung eda le. Iya, mangka samai. Mangka makaburu samai. Yo, iya tu dadako, paka dipisah tulang lako to, tere-tere tiro bilang, barang aku ke, leti koro beda tu lemari tu petatu. Mau dibikin apa tu nerengnya? Ya. Mau dibikin apa tu? Mau dikasih obat. Obat. Supaya gigi, supaya gigi kuat. Oh, begitu. Tahan itu. Tahan le. Ya. Makanya kalau ada kita bikin simbuang, ada buahnya ini kalosi, ya, kita ambil. Gitu. Ya, terima kasih ya. Baik, ya, Reng. Mantap. Udah pale tereng mi nereng te wa meki. Te meki to ring pira tereng ya. Udah tereng nereng sangallo marteng da. Oh, iya, Kak. Oke. Daya sa dan te keluarga na. Oh, sa bukan pelaksana di timbo, sini tas yang minimal yo. Anu, demi lo tuna. Tilape mani do meki anu, nampe melo meki sisi do tu. Yo, tilape mani do meki anu. Yo, melo melo tu. Ya, kalau daka singkong ya, si tu daka. Si makari ini. Pasang tu tiba satu kali tu besi siapa? Demo raka tu kali pertama. Ya. Oh, kalau mulai ipat tu orang tu dulu. Pertama itu anak bande sini. Iya, pertama itu anak bande. Iyo, iya to, mataring-taring na are de. Dia mau yang ila na pambura tama. Iyo. Sakit tiro. Iya to, mataring na are de lan. Satu, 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 pasang dulu. Pasang dulu. Satu, dua, tiga. Yo, ya, kita anu, dena parallu, ya, ini mah, kita parallu sulangasan. Kurang semangat deh. Dena aku nih. Kalau siap, saya minta apa? Tanggal 10 Senin, ya, nama tamu telo mungkin to. Yo. Tanggal 11, ma'pakualangki. Tanggal 12, ma'palau. Kamera masuk pas saya tidak bang situ na. Oh, tak merenang itu. Oh, masih ada lagi proses perkualan, pemirsa. Berarti tidak akan lagi ini jenazah ke Limbong 1. Kalau si ponno isin, ben banian na pengen. Kita korek deh ya, jadi. Anu lah, ku pelok pate korek deh, nak jadi ku pelok jual, biasa korek. Akhirnya ku tammi, tammi. Ai, ketaku ya, bitti giliu. Bantang tam. Mantap. Kira-kira itu ku. Oh. Ponno mora katimbona. Wai, nakarai. Bate do pa syuting e. Yo. Dia mora katong na bande lan. Lamo. Oh. Iya to, matanding na, patanding na pambura-bura to ngalan. Dodeng. Oh, pori-pori duka dako to pettu pesulu alangan. Dera kalan pesan tu pemirsa. Yang to manarang mambata. Tempo nenena na manarang mambata. Manarang mambata. Iyo. Ianna salana rambi tindu kute inang la dadinna ya. Bayangkan na. Baya tatawi ado te to kalu-kaluan ianna no kadadi tu induk na rambi na lelleng. Na lelleng ya le. Iyo. Mantap tuh, Mas. Si pira tuh kami 5 liter? Si 7.000. 7.000. Iya. Oh. Itu untuk ini. Ada untuk namanya bonus. Oh, tidak betul. Ada bonus. Kita tenang kendaraan. Dadianta mapaloto sia. Sate metta pemidang katari-tari. Dia kemana dah to? Tak mana bisa sini. Kenapa, Jimmy? Pende tidak dulu apapun atau kianu. Yo. Ya, duka na siap pengkarangan do, nama tumori kimani kita na. Yo, ya, nama gasa, kue bisa tu kue, tapahang soal nasa to. Yo, dari Matu, matu, tadi matu. Apa boleh besar? Baik, itu suku ya, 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 Bang, kita, dia mau tu ada di sana, Bang, masuk semua lah, mantu baik misa. Oh, mantu baik misa. Ya, acara. Ya, na hari Senin tanggal 11 sama tamu terong betul to. Oh. Ada, aduh, kata dia mai tondo to. Tondo, iya. Ya. Oh, sadia bikin kan lu nak apa itu kita bisa salam terbaik. Ya. Sama neko rajin sekali. Ya. Oke, rungkun. Baik, pelota. Baik, te. Ikor te bagayar ku, Pak. Oh, oke, baik, mantap. Sama neko rungkun. Pasusir kian, pasusir kian. Woi. Oh. Oh, mantap. Awas, awas, awas. Tera, mundur, mundur, mundur. Sido pa, sido pa lagi. Oh, beda mo. Yo, le bantu-bantu petu tulung dako. Tilindok kui. Pamati-mati sido, sido. Ya. Wow, yang tu. Yang kamar. Yo. Sambung. Oh. Para kuna sampe mite beres kana sala ya te kuamo matam tero se anu, papua maki menjo tu me pira paki la majama. Iyo. Ayo tama sero mo nang. Iyo, pori. Ini ko to kalando. Jadi kan kami tu narang te asu. Ya, padahal ini perkara dan so. Om Kumis lagi panjat-panjat ini, panjat pinang. Om Kumis lagi panjat pinang, pemirsa. Ini lagi ikat. Iya, ikat kata. Banyak orang itu cuma tahu panjat itu pohon tumbang. Oh, yang berdiri tidak bisa. Nah, berdiri, ini. Oh. Kalau tumbang itu baru orang banyak pintar panjat. Pintar, eh? Iya. Kalau Om Kumis ya serba bisa. Oh. Yo, pokoknya tumbang dengan berdiri bisa dipanjat ke Om Kumis. Ah, itu Pak Juragan punya itu. Rumahnya, Juragan. Juragan apa, Tom? Oh, begitu. Kalau juragan itu, juragan. Oh, begitu ya. Sudah habis, sudah habis katanya babinya, Nek Renge. Sudah habis babinya dipotong. Sudah 17 ekor habis. Sudah 17 ekor habis, wai. Saya mengeluh tapi mau diapa? Sudah adat jadi. Sudah jalannya? Yo, sudah jalannya. Sudah jalannya mi. Wai. Tadi mangkomu aku pakai, Pak. Hai. Orang di kota itu, dia tahu itu artinya itu. Itu Nek Renge. Itu juragan. Ya, tapi juragan punya kalosi, kenapa tidak diambil ke juragan? Ah, itu sudah ada mi, anu ini. Ambil kalosinya besar-besar. Kalosinya. Makanya kalau orang di kampung bilang juragan itu tidak tahu artinya. Iya. Iya. Padahal kalau orang di kota itu memang orang kaya. Itu orang kaya. Orang bagi-bagi uang juga Nek Renge itu kalau ada juragan. Iya. Banyak uangnya. Banyak uang sering juga dibagi-bagikan. Namanya juragan. Namanya juragan. Juragan bukan sembarang juragan. Aku deh itu. Melo kami, melo kami kita suka nih. Juragan dari Rampak Bondan le. Ya. Juragan dari Rampak Bondan namanya itu. Syuting itu. Ya. Itu kepala, itu kepala tetap. Ini kepala permanen. Kenapa dengan kepala? Ah, kepala kampung. Ya, itu. Ini kepala kampung yang sama, kuna syuting, kue. Sama, ya. Indonesia, kepala seumur hidup. Yo, kepala seumur hidup ini. Kepala seumur hidup. Tidak ada cari Prabowo. Kalau ini ada kepala itu 5 tahun. Nah, kepala itu ada gaji nih. Tapi kepala ini tidak ada gaji. Karena seumur hidup, ya. Ada lagi satu kepala wai yang berdiri sana. Kepala wai. Tapi tidak digaji. Tidak digaji, air saja dia bagi. Dia bagi air saja. Iya. Bagi air, dia bagi air. Desa ka tera tawana kian tu kepala wai. Den, den kepala wai. Oh, desa tawana. Iya. Aku tu kepala wai. Iya, desa ka tawai biasa tu. Apa? Ianna den tu ma pesta biasa ditawai na sarangga. Sarangga. Iyo, oh, sarangga tedong. Luar biasa. Wah, kepala wai e. Iyo. Oh. Batu lana tawai siakung, batu kan di tole. Iyo, ana tawai na. Iya, tawai na. Kayak kulam petami dapur tawai na sarangga yo. Tahu saya kita. Namanya sarang tole. Iya. Iya. Yang tu itu. Kunci, yang tu kuncina. Iya, tuai. Iya, aku gagai tu tau kuada mi dagai na serai regai ku. Tana sulla mai tu tuai kian. Saba aku kapai kapali. Iya. Tallu anak na. Iya. Nah, misa' ri mama'na to. Yakin na la da'du la 26. Luar biasa. Iya, la'bi duang lusin. Iya. Oh. Aku menang kira aku tuh. Kita dekatkan dulu dengan Om Gondrong. Ya, selamat pagi. Oh. Om Gondrong setia mendampingi Nek Teng. Ya, betul. Iya, saya selalu setia mendampingi sampai proses hari ini, yaitu pendirian simbuang. Ya. Ya, sudah berapa malam lagi di Lumbung ini, Om Gondrong? Ini sudah satu malam di Lumbung ini, baru tadi malam, karena kemarin dipindahkan dari Paladan, dialihkan ke Lumbung. Oh, gitu. Istilahnya dipopentiangin. Oh. Ya, dipopentiangin rekke alang, selanjutnya akan proses ma'parkoalang. Oh, iya. Ya. Lusa le, lusa. Ya, lusa. Tanggal 10. Ya, setelah pokoknya itu, Om Gondrong setia menunggu sampai penguburan ini. Ya, ya, semoga Tuhan izinkan kita semua bersama-sama di sini. Oke, baik. Dengan sehat. Ya. Iya. Luar biasa, Om Gondrong. Ya, baik. Oke, sama. Terima kasih. Baik, pergi lagi Nek Renge. Apa lagi namakan Nek Renge? Ini buah kalosi. Pinang. Iya. Buah pinang. Di obat itu, Nek Renge. Obat ini. Iya. Obat, makanya kalau kami orang di kampung tidak tahu istilah begini, tapi kalau orang di kota dia tahu. Iya. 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 Oh, orang Papua katanya makan pinang juga. Kalau kita makan buah pinang, kita sehat itu. Iya. Sehat walafiat. Sehat atas bawah. Oke, terima kasih buat semua yang sudah menonton di halaman Facebook dan YouTube ya. Poin satu rokok. Alang kilo mina dua terkatallo. Ta pasang di sampai itu namangka. Iyo. Yo. Oh, ini polisi ini, ini. Bantu kurang anak parkir kita. Katakan dia aja. Oh, di sini siap. Ini lah, Ambe. Ini lah, Ambe. Ini mah. Aduh, nah, itu empat dua dia, mah. Yang di rata-rata itu di keserasan. Oh, iya, betul, betul. Nanda tiri kali, yo. Iya, bagian penerangan. Iya, oh, kopi le. Oh, penerangan. Lampu. Ah, kopi le. Kopi le. Para kamu ki, iyo. Tasya berang, apa yang namanya waktu mati itu, nah. Ya. Oh. Bainna jole lan tu anak tomate. Yo, bainna jole lan anak tomate. Oh, para kamu ki. Dapat kena wisuda, wisuda. Ya, lihat itu surat apa boleh, boleh. Tulangan di panitia masuk buku besar. Oh, iya. Dalam paling panas sampai rokok tuh. Bisa lah, mau itu ke sana kita kasih dia. Ya, bisa surat. Para papa ni, na kosong ai. Te jaringan ke langki suluk ke. Iya. Iya. Kamu anak to mate sikasiluran. Lai bani ratu pengkarangan misa tu para kulambi tu inang mio, beno ko kila maparo pito lima lasa. Na pura kiri agai ni garaga tu inang. Susi ko to kapala wai, ba, minta, ko pelaku sekitar kamu, turun itu. Pura itu, pura itu, bisa di susi itu naik ke turun itu nih. Rengkon. Mana Rengkon? Mau sepedamu, Rengkon? Apa? Mau sepedamu? Sepeda. Ya. Rengkon. Oh. Iya. Oh, Rengkon. Rengkon paling rajin. Iya. Oh, Rengkon. Yo, ya tuh. Kayak dolo, Rengkon. Rengkon. Kayak dolo, kayak. Satu. Lima, satu, lima. Lima, satu. Lima. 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 Ira te. Ira pura tidak bola utara itu pernah. Apa dia? 10. Oh, jago Rengkon ngareken. Kelas pira mo Rengkon? Soalnya sekolah Rengkon lah. Apa te? Le, Rengkon, te mau lama sekolah. Oh, ngapa te lama sekolah? Yo, pero ki komande. Pada lah di pengkarangan midako tu pulang di pinang ini. Toro. Maka nalopi pinanna to, batu di telepon, ka biasa to, mali mali mali. SLB. Oh, dako patau kurang bisa itu lebih nama perkualang di kurang bisa tempat turun itu. Pura-pura kusiap dulu, pada isi 30 alam, ya, tepat ke. Tagaragana itu nama perkualang. Mengadu kat sini. Telepon kayu. Ana, mangkong tu bisa bos kepala deh. Bos tando. Oh ya, ada keluarga dari NTT, pemirsa. NTT Bajawa. Celana anu, Bajawa, Prince. Bajawa. Ya, tenek bae itu Bajawa. Siapa? Selamat pagi, Tante Arjun. Axel, selamat pagi, Axel. Oke, selamat pagi, Oma. Pagi. Weh, luar biasa. Anakku sayang. Weh. Mantap, mantap, mantap. Bagaimana, Opa, sehat? Sehat. Weh. Kerbau itu sudah dikasih orang jaga. Weh, ganteng sekali. Kayak orang yang dicari, ganteng. Nanti Bapak pergi lihat, nanti saya antar pergi lihat Bapak punya kerbau. Yo, ini teman-teman kasihan. Oh, tidak itu la tajaman apa tajaman pisse. Salah aja mau berarti kan kami mengatakan tidak pisse sebab masih rumah satu. Tidak kita lah. Bagian makeup, pemirsa. Bagian makeup, makeup lantang. Bukan orang yang makeup. Bagian beda. Ya, bagian berbeda kan. Oh, anna morai magarata, pemirsa, den duka ya tu bagian pe anu, bagian makeup na lantang, oh. Kaya na morai malapuna. Na morai malapuna. Baru viral lagi. Iya, itu jolo lu. Dan antu alhamdulillah. Yo, pajama na minum neto lu jolo ne. Oh. Oh, la susu to, maranti to. Sa ko to kala dolo to. Ya mani parlu. Ah, pe mani maro. Aku yoro mo. Ura manina, di palangkani mana matarapal to ta di mangira rakyat. Pori ni. Palai sau tu simpung dana mari tu yang uyang. Oh, to, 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 apa sih? Bisa. Atau kami kepala perkuala pagiliman sampai pingkaran. Selamat pagi, Bang Mardi. Selamat melambi. Melambi. Udah minum kopi? Iya. Baru sampai. Oh, ya, ada mi suke tuh? Ada suke. Ada keperluannya banyak nanti. Belum, belum. Ya. Saya sudah tanya saya. Yuk, kasih rokok dulu satu batang. Kasih dia sebatang. Sudah, sebatang saja cukup. Cukup ini satu batang. Iya. Kasih balok lagi nanti satu suke. Nanti lagi balok. Supaya dia rajin urus kerbau toh. Yang saleko? Bukan. Bonga. Bonga, bonga. Bonga. Dari NTT. Oh. Punyanya neneknya Arjun. Punya neneknya Arjun. Wah, luar biasa. Video bang, mika pangatele kami be. Iyo, video bang itu. Apa? Kasar. Madapian di Mabela maro lako. Apanya? Itu daging mau diiris-iris. Susi duka tu tau misa' desa sepuluh pelata. Yang lagi iya itu Bang Rian dokter pel. Oh, Bang, sadi, Bang, dulu itu. Oh. Ada, Bang. Oh, Bang, oh, Bang, tasir, Bang, tasir dulu tu. Lama leleng, yang kalin, nah. Liang kalin, nah. Pamaka-maka mana, oh, Bang, udah siap tu, anu tu, nah. Apa? Rajin sekali dia mengkumis, saya. Oh, putta, oh, putta. Aku bisa ke. Oh. Jangan. Woi. Angkai meke masak kasihan. Apa napa? Depa. Oh. Oke, pemirsa, kita jeda dulu, mau minum kopi dulu. Kita jeda dulu, kita minum kopi dulu sebentar. Oke, baik. Oh, lain ya, kita rapat.